Linn Kwi. Hello tout le monde! E wi, Linn Kwi sezon 5. Mwa, mo pa krwar pou zot. Sirtou avek bann partner ki pe zwenn avek nou, ki mo pou dir ou, get groser larou bann la pe done, si pa kone ki ler ou mor. Mersi an tou ka, se kelkenn ki ena enn sinplisite extraordiner ki nou dekouver e ki'nn akeyir nou kot li. E li'nn ofer sa zoli revey la pou Linn Kwi. Savedir nou ler pe konte. An tou ka, mersi a Agilis, mersi a Concept, mersi a Busy Bee, ki touzour la kom sponsor pou soutenir Linn Kwi. Linn Kwi sezon 5, nou pe kontigne akoz zot, gras a zot, nou bizin dir. Mersi pou zot soutien e sirtou, nou pou kontign lasezon 5 avek le personalite. E an parlan de personalite, nou dekouver enn zenn zenerasion tre fresh, tre rezo sosio. Sirman zot swiv li ek zot bann blog. Mwa, mo pa kone ki sa blog la. Me nou pou dekouver ki sa. E se la charmante Cheryl Smith. Li vini, kouma dir, ah là là! Salut, Lindsay. Ki manier! Bien, quand je suis avec toi, je suis bien. Je veux pas ne pas être bien. Mwa, se parey, mo trouv li resanble mwa Blanche-Neige avek so bann ti sez roz, roz, sa la. E an parlan de sa, mo ena enn sel, ne? Erezman, nou, ena, non, nou pa pou rant dan detay, me le, ne? E ta, enn ti koukou, Vincent. E ta, an tou ka, mo extra kontan. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Comment ne pas répondre à Lindsay? To trouv to telefonn sone, to trouv Lindsay, to reponn. Li inportan nou gagn bann zenn. Enn zenn personalite. Anfin, mo pe vinn vie sa mwa la, hein? Eta, non, sa enn lot zafer. Pa pli vie ki nou, me ki fer le buzz. Alor, mwa, avan ki mem ki nou demar le reset, kone ki pou fer, nou bizin kone ki e Cheryl Smith, chek sa. 1000 bann ane avan li vinn lapousier. Enn sak plastik pran 400 an. Je vous rappelle que ce tirage s'effectue sous la supervision de représentants de la GRA et de la police des jeux. Bienvenue dans ce nouveau vlog. Sweet symphony, this life. Ki ou pe koze, ou pe pipi do? Kot to sorti? Mo al get sa, an pasan mo trouv tonton Ben, li pe fer twa gro bizou. To gagn letan fer tou sa la? Écoute, il faut trouver le temps. Vous êtes tracé. Mais c'est quoi ce truc de métier ki nou apel influenceur? Alors, influenceur, en gros, c'est, allez, Lindsay, nou pe zwenn zordi. Ouais. Nou pe zwenn nou. Oui. Selman aster la, nou tou pe zwenn ansam. To konpran? Me tou seki to fer dan to lavi, tou dimoun pe trouve. To pe met soset, dimoun la pe met soset avek twa. C'est ça, influenceur. Ed nou. Par kont, zordi, nou vinn dan lakwizinn, chérie. Ah, j'ai hâte. E Linn Kwi an kwizinn. Zordi, nou fer enn reset spesial. Wi, taler, Sky's la mem, pa bizin to gagn traka, pa bizin to lame bloke isi, to bizin zis koupe. Sky's la mem. Zordi, nou fer enn reset. Ok. Ki, mo bizin dir, mo adi inn partaz ek so belfi ki apel Chitra. Chitra Esram, namaste, li kontan kan mo dir mo manz so lavi koumsa. Se enn kari lapo banann. Hein? Respire. Se bon, les to fer influencer. Wi. Kari lapo banann, avek so andan so banann, wi, nou pou fer enn banann rape. Dakor. Enn banann moutard. Mo pa konn ditou, mwa. Pa konn ditou. Ditou. Me an tou ka, nou pou fer sa zordi. Nou fer, nou fer. Ale, right. Me mersi an tou ka, Agilis, avek tou so bann ingredian. Nou pe kontign avek nou bann prestiz, parski les personnalités, ce sont des reines et des princesses, et des rois et des grands gens, ouais. Ça, je suis honorée aujourd'hui. Tu es honorée avec Agilis. Bien sûr, nou fame Sun Dip, pat day e zinzanm, nou tomat Leader, nou delwil Leader, machin. Nou kotomili, nou pa pou met diten, nou met zis persi, nou lay ki nou pou met dan nou fame, bizin dir, moutard. Sa, swagnan. Nou swagnan. Tou dimoun ki pas dan Linn Kwi bizin montre kouma koupe. Reflesi touzour kouma to pou fer sa. Banann ver oubien apel sa banann kari, lapoud kari, lapoud vinday. Apre taler nou zarm sekre pima, depandan gou. Ale, e depandan lezafer. Ouais. Ale, right, pare? Go. Ale. Ale, go. Mo rakont enn zistwar. Sa, apel sa kotomili, right? Vincent, li amenn bred petsay, li dir mwa, ala kotomili. Ben, pou mo soutenir Vincent, se pa kotomili, sa se persi. Merde! Tu as vu, Vincent, trouve sa la la ki kotomili. Pou Vincent, mo oblize twa. Ale, nou ale. Anfet, sa diri la, nou bizin met li tranpe 30 minit. Ok. Donk, nou met li tranpe 30 minit, nou pou al met nou banann bwi. Dakor. Apre, nou pou koup tou bann nou zafer, nou swa katye katweng. Alright. Good, let's go. Yes. Amenn karay. Mo amenn karay. Kouma nou pou kwi san karay, mo tifi? Vwala. Ayo, non, sa la tro gro. Tousala nou gagn kado Concept la, nou pe servi, to pe konpran la. Nou kado, kado. Nou pe dir kado, kado. Alor, seki nou fer, nou koup la, isi, e nou koup so latet, nou frot li la, parski ena so dile, e on met dedan. Dakor. Me avan nou met ladan, mo bliye, atann. Bliye, bliye. Se lefe, Lindsay, sa. Se lefe, we. Ale, right. To bizin zis fann li enn kou la, enn kou la, enn kou la. Sa se lezastis, koumsa kan li bwi, andan la osi kwi. Ok, dakor. Ok? Yes. Tu peux faire ça? Je peux. Ale, right. Pa donn kouto dan lame. Sa ki dir sa? Ou gagn lager. Mwa, mo siperstisie. Non, to pe serye la, seri? Mo serye la, poz lor latab. Vre? Non, vre? Eta! J'ai oublié de te dire, je suis mariée maladroite, moi. Wi, me pa fer mem plas. Savedir to fer enn kout la, enn kout la, apre to fer enn la. Voilà. Dousman, silteple, seri. Pa pez tro for, to pou koup banann andan la. To zis bizin rap li ofe. Se bon la, ale, met laba. Ale, koup latet, la. Dousman. Laba. Vwala. Tre bien. Wi, frot laba la osi. Tre bien. La. Apre, to nek zis mwa dir rey li. Zink, zink, zink. Zink, vwala. En douceur. En douceur, tu es un petit peu agressif, hein, mon Dieu, excusez-nous. Chasseur naturel, il revient au galop. N'est-ce pas? Alor, mo ti pe dir twa, mwa, premie zafer. Wi, kan ti koup touzour, nou koup touzour, nou koz touzour, nou. Ale. Premie zafer ki mo vinn get twa fer, to ti pe fer Romeo et Juliette. C'est vrai. Ben oui. Oui. Kot Comico. D'ailleurs, nou ti gagn lokazion. Ah, hello, Alexandre. Salut, Alexandre. Alexandre, je crois, jouait mon papa. Non, mon... Non, ti bonper. Mon père, ouais, ouais, ouais. Alor, rakont nou sa lexperyans la, ki interes twa pou to fer, ben, le théâtre? Théâtre en général. Ouais. En fait, kan mo ti adolescente, donc à l'âge de 12 ans par là, mo ti timid maladiv. Me vreman, to pa pou dir zordi, non, parski mo koz tro boukou. Me... Non, me ou fer bann timid, ena, mwa osi. Nou konpran sa zafer la. Se nou premie defans. Nou atake. Nou bann defans, nou atak. Kan mo dir sa, dimoun zot fer, eta. Zot pa kone. Mais c'est vrai, je n'arrivais pas à parler en général, hein, pa ti ena ka mwa, pa ti pe kapav koz avek dimoun dan lekol, tousala. Ouais. E enn zour, ti ena Lakomedi Morisienn ki ti vinn. Oui, koz touzour. Pe strese, pa pran kouto dan mo lame, li di. Ayo, Segner, ale repoz li alor. Ki se sa la? Pa fini zame sa zafer la. Ofet, ki fer mo panse, to pran tro boukou letan, to rakonte. Ah, mo pe koze, mo pe koze. Me wi, ale koze, pran to poz, to koze. Oui, donc, merde. Ouais, ale rakonte. Ti ena enn troup teat ki apel Lakomedi Morisienn, ki ti vini dan lekol. Yes. Lerla, be, zot inn fini fer zot pies, zot pe ramas bann zafer, zot pe ale. Me mo dir, bon, c'est maintenant ou jamais. Si mo anvi fer kiksoz, mo pou bizin fight sa timidite la. Ouais, to met enn defi ar tomem. Voilà. Très bien. E mo al koz avek zot, efektivman, mo koumans fer teat avek zot. Apre, a swiv, to kone, mo fer Romeo et Juliette, parski ti ena Comico ti pe fer casting. Mo tant mo sans, mo gagn rol la, e apre mo travay avek zot pandan kelke zane. Ouais. Ziska resaman la, e aster la, mo afon chez Pop TV. Exact. Rejoindre le web. Mo ti anvi vinn aktris Hollywood, mwa. Me ena Mollywood, ki to pe Hollywood. Samem, me mo pe tras Bollywood la, la, la. Mais est-ce que c'est évident quand même aujourd'hui? Est-ce que c'est inné oubien nou aprann? Parski to dir kanmem, Comico ti pe fer casting, kouma sa pase? Si ena bann zenn ki pe anvi petet lans zot dan zot zafer. Il y a un peu des deux. Ok. Ena dimoun ena li dan zot. Ouais. Mo pe permet mwa dir, mwa, kouma twa, to ena enn personalite ki to ena li dan twa, kouma dir. Ena dimoun kouma mwa, mo ti rezerve, ti, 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 bizin, kouma dir, pouse, pouse sa zafer la. Ouais. Ok. Me sa depan, ena dimoun zot kapav fer li san okenn kour, se dan enn talan. Me li inportan ki ena enn ankadreman. Oui. Très bien. Aide énormément. Ale, an parlan d'ankadreman, lezafer lor dife. Voilà. Ale, pran nou anou. Comment tu veux tes janian? Je veux bien voir comment tu coupes. Ale? Ouais. Ah, j'ai vu enn gars avant, hein. Tu as vu enn gars? J'ai vu enn gars, to bien ri li. Non, pa riye, mo apresie. Koup li gro, gro. Eh, ale, dabor to bien ri enn gars. La, enn gars ki pou ri li, enn gars. Enn gars, ti apel Yanni, li bliye enn gars, enn gars. Wi, enn gars serye, li. Ayo, se mwa, mo pe tir inpe boukou la. Me to pa bizin tir li plis. Non, premie liez la. Mo ti pa tire normalman. E mo fini tire, mwa. To tire. To fini plise la? Ena enn ti bout la, be. Ah, mo kit sa pou twa. Mersi. To mama pe asize pe gete la, pe gete sa vre, to konn koup zonion, pa riye la. Seri, sa koumsa, mo mama, li dir mwa, ale montre mwa ki to konn kwi, apre li kwi li pou mwa. Eta. Mama touzour pa bizin dir. Sinon, ale, right, rakont. Koup touzour, pa Non, atann, atann, sa, se pou fer enn kari. Wi. Ale, ok. An kari, ena so fason koupe. Wi. Silteple, rapros twa, parski ena deza li pe reflesi. Ale, ok. Sa koumans mal. J'ai peur, je stresse. Atann, fi, fi, ale, poz sa ti kouto la laba, pran enn pli gro. Enn pli gro. Koumsa to pli trankil. Ayo, wi, aide-moi, Seigneur. To trouve kouma kouto la, kouma pe koupe la? Ouais. Sa se Excellent House. De ou house la, sa, sa, Excellent House Maker. Voilà. Gagn li la. E, blok sa pous deryer la, la, hein? Pran dwa, Sana la. Pa get Sana la, ta Sana la. Mo dir, atann, mo clumsy, non? Mo dir, atann. Vite, vite, fini, Jeff, fais attention seulement. Hein, regarde comme joli. Très joli. Hein. Ale. Ti pe pes, me zoli. Ti pe pes, wi, très, très bien. To pou koup to, kouma apel sa? To pe get twa mama, pa get twa mama, kouma apel sa? Sa? Wi. Ça, c'est pas du thym. C'est pas du thym. Non. C'est que c'est persil. Si. Ay, se Vincent, ouais. Ouais, ale nou pou koup persi la. Se sa, mo met sa dan enn ti bol laba. Sa kouma apele? Kotomili. Kotomili, très bien. Toultan mo ti krwar sa ki kotomili, to kone? Zame. Vre. Ale. Pourtan, mo fer food, sorti premie dan mo klas. Pou profeser. Foutaise, hein. Dabor, zot pa ti servi ni kotomili, ni persi dan... Kapav, ouais. Non. Se enn lot lerb. Nou koumans. Nou koz se kwa enn tipe influenceur o debi pou dir tou seki to fer, savedir dimoun pe bizin swiv twa. Me se pa too much? Too much dan kel sans? Fatigan? Ouais, savedir to toultan pe bizin imazine kan to pe fer enn zafer, eski to bizin toultan lor to 31, eski to kapav montre to bann dimoun ki, kouma dir, se bann followers, ki to, kouma dir, kouma to fek leve, kouma dir sa koze kreol la, kas lezafer, apre to... Me ena defwa mo montre vre, vreman, kouma dir, mo fek leve, et cetera. Bon, mo kas lezafer avan, bien sûr, parce que j'ai un peu de respect quand même. Oui. Me parski mo pa kontan invante, mo pa kontan fer sanblan. Fer sanblan. Ayo, j'ai la belle vie, mo sa, mo koumsa. Ouais. Non, kan mo pa koumsa. Ok. Apre, kan mo pa bien, tousala, mo pa koz manti. To dir to pa bien. Mo dir mo pa bien. Ok. Prevenir zot, to konpran? Très bien. Parski kapav mo montre enn vizaz, apre kan dimoun pou trouv mwa dan semin, pou dir, "Yo, sa, pa koumsa ditou." Mo pa les sa. Exactement, ok. Me par kont, se vre ke defwa, fatigan la, li pa par rapor a rezo sosio, sa. Fatigan, li plis dan mo latet. Parski defwa, mo panse ki dimoun atann enn zafer de mwa. La gete, zot pa kas latet ar mwa, zot. Me mwa, mo panse, dizon, mo bizin zoli. Mo bizin, zordi mo mood pa bon, dizon, mo dir, "Ayo, non, mo bizin, mo mood bizin bon la." Ouais. Mo mood, me eski kanmem, kelkepar, li vinn enn zanr de boost up pou twamem? Savedir, tu es obligé de te... Se vre ke sa ed, parski kan mo pa bien, defwa, mo pe bizin fer komedi, sepa kel zafer, mo oblize korek. Mo oblize met mwa dan lapo korek. Ouais. Me se epwizan defwa apre, a la fin de la journée, to KO net. Ouais. Ouais. Me bon, j'aime mon métier et c'est ça le plus important, c'est que mo kontan seki mo pe fer e mo pe fer li avek bann positive vibes. Très bien. To trouve ki nou pe fer la? Mo trouve. Tirwar, nou kasiet. Tirwar, mo pe trouv sa très intéressant. Nou pou nek zis rins se bout la. D'accord. Parski to fer enn fame koupaz de lay. Enfin, e nou, mo espere to swiv Big Frankie. Ki fer? To pa swiv Big Frankie? Non. To pa nou konn so astis? Non. Dife lor twa. Ayo. Rap sa la. Mo rap lay normalman, mwa. Ale, ok. Mo rap li la, avek larap, ba wi, avek larap. Tu râpes l'ail. Je râpe l'ail. To bann kouto to lave oubien to pa lav ditou parski to pa touse kan mo trape? Non, mo kapav lav. Mo kapav rins li. Wi, wi. Ale, ale. Sa pa deryer la, la. Sa disel, c'est faux, je plaisante. Eh, mo pa krwar to oz dir sa dan to bann video d'influencer, a ki pwin to enn maniak.com. Yes, I am. Siperstision. Kot sorti sa? Je sais pas, mais en fait, mo kouzinn ki donn mwa sa siperstision. Pa ta mama. Non, pa forséman. Parski la mama, je la connais trop bien. Mo finn dir, li dir, "Dir pa mwa, dir pa mwa." Non, an fet, mo kouzinn ti ena bann siperstision. Bizin pa met larzan lor lili, sinon larzan perdi. Bizin pa donn kouto dan lame, sinon gagn lager. Mama konn pa donn pima dan lame. Pima osi, bizin pa donn. Bann zafer, kouma dir, fo. Be la, mo'nn donn twa taler la, to konn nou pou lager? J'espère que non. Non, to pe trouv nou vremem pou lager la, seri, met enn serye. Non, met enn serye. Non, mo pa pou fer nanye. Ale. Ale. To pena larap selman. Eh, pena larap. Eh, pran sa te, Big Frankie te mo. Ah, sa li fer? Non, non, non. Ah. Li vinn lot zafer li. Ok. Ouais, ouais. Ale, right. Nou pran apepre kat gous. Kat. Je t'ai même pas demandé, tu vois. Non, vous êtes bien. La, kat gous. Apre, nou ena larap spesial ke Concept nous a donné. Oh God. Sa la rapel ek so korn. Ayo, Segner, pe kraz partou, touzour. Eh, c'est mari joli, on dirait. Mais bien sûr que tu... Ale, ferm tirwar. Koz sa ena sa tirwar la. Bann bebe zak kouma twa la. Alor, ki to kontan? Gro, peti, peti. Me sa la, to pa bizin pey ar to lame lerla. Le fame kouto ki to pe dir mwa to kontan gagn, sipa to gagn lager la. Ouais. To pran kouto la, to met lor la, to met apiy li. Yes. Segner, mo bizin rod enn lot bol parski get sa dife lor mwa la. Sa bann zenes la vinn fer dezord dan lakwizinn ar la, hein? Get sa, tansion lame. Regarde comme c'est facile. Oui. Là, j'ai parlé comme ma maman. Regarde comme c'est facile, hein, regarde, c'est rapide, hein. Hashtag Nicole. Alor, eski to gagn lokazion vreman kwi oubien linn kwi ki pe donn twa lokazion kwi? Je cuisine tous les dimanches pour toute la semaine. Ale, rakont nou sa ti bout astis la. Alors, je fais des meal preps. Comme dans la semaine, je suis très busy. Oui. Busy bee. Yeah. Mo kwi tou mo manze pou lasemenn dan dimans. Dakor. Lerla, ouais, lerla, mo met li dan freezer. To donn sa konsey? Mari to. To exist sa. Mon Dieu, tchik, tchik, tchik. Avek style, to ale avek style. Slow-mo. Ti sega. Dan la, to fer soz la. Eh, Mona Lisa di. Atansion ledwa kan ariv dan bout. Oui. Oui. Alor, ki to prepare dan dimans, donk to prepar tout lasemenn? Ouais. Sa ve dir la, par exanp, mo'nn fer enn, anfin, pa mwa ki'nn fer set semenn-si, parski mo mama inn insiste. Mais je dois préciser qu'elle a insisté. Ok. Sa to pas enn mesaz, sinon, mo kwi momem. Ok. E mo'nn fer donk ri fri pwason sale pou lindi, mardi, salad de pwason. Dakor. E merkredi, ziromon, rougay corned beef. Ok. Apre, ki mo'nn fer, mo pa kone. Vandredi, butter chicken. Donk, to fer enn, kouma sa sa? Enn lalis. Enn lalis de ce que tu vas manger pendant toute la semaine et to prepare, to met dan frigo. Oui, par rapport à mo budget, par rapport à seki mo anvi manze. Donk, sa ed twa pou to bidze osi. Oui. C'est bien la jeunesse, on est bien organisé. Ah ben, responsable de toi. Je ne croyais pas. Mais raconte-nous ces affaires de fameux coco. Coco. Oui, Coco. Ek tou so bann ti ker, ek tou so bann ti biz biz. Coco est venu avec justement nous-mêmes, en fait. Vincent ek mwa, nou fer noumem riye. C'est un petit peu narcissique. Mais c'est vrai. Ena bann zafer ki nou fer. Ena bann zafer ki nou fer, nou dir, eh ben, eski lezot koup osi zot fer sa? E kan nou koumans fer Coco, nou met sa an imaz. Oui, pa zis nou ki fou. Non, sa, oui, au fait, c'est bien de l'accepter. Me selman ti pou inpe bizar, enn koup influenceur bizin dir ki ena Pop TV, zot inn swiv le fameux Gérard. Nou ti fer li enn ti koukou la dernier fwa. Avek so one man show, li ti pou, li toutafe lozik, mo dir sa swi son kour, ki zot toulede inn zwenn enn koup latet pa bon, nou presize, me ki zot oz kanmem met sa devan lepiblik e lepiblik swi deryer. Yes, c'est assez impressionnant ki dimoun, mo gagn plis like kan mo met foto de mon couple ki kan mo met Oui, oui, sa, Laila, oui, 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 Laila, sa pe la, c'est normal. Donk, sa ve dir kelkepar ki dimoun kontan vey zafer dimoun. Extra, to trouv sa? E to pe donn zot lokazion pou veye. Oui, mo montre zot. E to pe dir zot toulala, zot like pli boukou kan to met foto. Oui. To demann mwa kouma mo le mo lay ete, to pa mem demann mwa. Kouma to, eh, c'est vrai. To trouve? Insignifiant. To demann montre twa. Non, me mo ti anvi to montre mwa, me pa pandan nou pou servi li. Me kan to fer vinday, to lay inpe gro gro. Oui. To pe konpran? C'est vrai. Parski nou pou konserve tou sa. Voilà. Me se pa grav. Oh, ok. Ale, nou al chek nou banann bwi. Ah là là. Les affaires, tu as vu, chérie? J'ai vu, là. Tu vois, quand c'est fann ouver comme ça, nana, ça veut dire que c'est paré. Le banane se fann. Le banane se fann. Zoli banann an plis. Mersi, Babou. Mo'nn aste banann kot Babou, Babou mo vwazinn sa. Mo dir li, pa koz mwa dan linn kwi, mo dir, mo koz twa dan linn kwi, afet Babou. Sa paswar, li de kote. Sa kote la, ou met lanti oubien ou bann grin, ou kapav lave. Sa kote la, ou salad, isi gro trou, isi ti trou. Mari serye sa, mo pe dir ou. Laba mem ou ale, kote ou anvi verse ou? Non, isi, non? Isi, ale, right. Ale, mo pran banann, tonbe lezafer. To konn verse oubien mo verse? Ale, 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 mo verse lezafer. De quoi tu parles? Et on verse les affaires. Tu fais ça avec une agilité. Je te dis. Mais tu finis brûle tout avec moi. Voilà, et puis tu secoues les affaires dedans. Tin, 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 tin. Wow. Très bien. La. Pa trap li bouyant, bouyant, koumsa, parski pa pou kapav. La, seki nou fer pou aret so kwison, tchwing. Vwala. Refrwadi. To refrwadi le banann. Bon, la, seki nou pou fer, mwa, mo pou eplis banann, parski se avek lapo ki nou pou fer kari. C'est chaud ? Vwala. Non, c'est pas chaud, la. Ah. À l'intérieur. E to trouve la, li dir. Ok, ouais. Donk, kapav fer koumsa la, la ? Yes. C'est trop chaud pour toi ? Attends, j'essaye. Nou met dan nou bann nouvo bol. Allez, je pose là parce que c'est un petit peu encore chaud, chaud pour toi. C'est chaud. Ouais, ça sent bon. Mais bien sûr, avec so lay la, la. Eh, je m'attendais pas. Ouais. Ekout, sa, lerla nou rap li gro, gro la, kote gro. Ouais. Sa, mo pou gard lapo, mwa, mo pou koup lapo banann, twa to rape. Allez, right. Ok ? Yes. Allez, right. Bon, nou koz, letan mo eplis touzour. To pou soufle, kapav la ? C'est bon ? Ouais. Allez, très bien. Allez, meilleur souvenir dans ta carrière ? Bah, nou dir loto, nou dir loto. Loto, oui, ouais. C'est un bon souvenir. Ok. Ça fait 8 ans que je présente le loto. Qu'est-ce qui était le meilleur souvenir ? Je crois les tournages de films. En fait, vraiment, j'ai un kiff pour les films. To dir mwa to ti anvi, me selman to... Non, mo'nn fer de trwa. Ah. Mais comme si, tu sais, je peux pas faire ça comme travail, on dirait, pour gagner mon pain. Oui. Tu vois ? Ok. Du coup, je le fais occasionnellement, quand j'ai l'occasion, je fais des castings, et cetera. Ouais. Et j'adore ça, j'adore être sur un plateau de tournage, peu importe ce que je fais, hein, parce que j'ai déjà fait aussi assistante de prod. Ok. Et j'adore ça. Devant et derrière la caméra, c'est un amour indescriptible, quoi. D'accord. Ale, rap touzour, mwa mo koup koupe. Koupe rape. Ok. Donk la, to pe trouve, pandan ki to pe rape, mwa mo koup, voilà, je fais des petits carrés avec mo lapo. D'accord. Voilà. To bizin lapo banann, mem di. Banann fini trouve ki lapo zot mo pe koupe, touzour insignifian. Ale, rap touzour, ale, rap, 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 ma belle, rap, ma belle. Tchoum, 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 tchoum. Tu chantes, Cyril ? Mari vilain. Non. Non ? À côté de Lindsay, je vais pas dire oui. N'importe quoi. Et donc, Pop TV, comment ça se passe avec l'équipe ? Génial. On a beaucoup de monde. C'est dream team. Ouais. Dream, franchement, quand je te dis ça, c'est comme si c'est pas pou flat zot, non, parski sinon, zot pa pou pas laport. Mais vraiment, dream team. Everyone, chacun dans son poste, il se donne à fond. C'est des jeunes, et j'aime bien dire qu'ils sont des jeunes, parce que toutou ena moins ki 30 ans, et c'est pas un petit peu bien persévérer dans la vie. Je me suis sentie enn sel kou. Ale, mo res lor mo karyer, parski karyer, c'est 35 ans, donc ça va. Ah, tu vois. Je suis zen. Oh God. Très bien. Mais à quel âge tu as commencé, toi ? À l'âge de 9 ans. Hein, voilà. Me ki li pe koze. Moi aussi, dans quelques années, mo pou gagn mem laz ke twa. Ah ben. Dans quelques années, mwa mem, kan anvi konte konbien zane, li ti a bien di dans quelques années. Oh, sa kouto la, Segner. Pardon. E zot, oh. Cyril, pran sa ti kouto la. Mo pena konfians an ta gro kouto. Fann li la, epi to koupe. Ale. To fann enn, to fann de, to koupe. J'aime bien comment tu as adopté le truc de superstition. Non, mo pa adopte, non. Wi, vi ki to mo invite, mo pa kapav tromatiz twa, to sorti, sipa pran ki ariv, to dir, wi, akoz linn kwi sa. Pa'nn poz kouto. Mais non, mais je vais te dire un truc, c'est con, mais pas grave, j'assume. Je ne roule pas dans des voitures blanches parce que il y a Christine Dagui, une voyante, qui m'a dit que j'allais mourir dans une voiture blanche. Sa y est, mo emision fini la mem. Bye, mo pa kapav. Non, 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 non. Je te jure. Non. Cyril, vremem to pe krwar dan sa zafer la, la ? Je sais pas si j'y crois, mais je fais attention, on sait jamais. T'imagines, c'est vrai. Imagine, je casse pas la tête et c'est vrai. Non, me madam la kone kan so dat lamor li ? Et seulement, elle savait pas qu'elle allait, pardon. Oui. Seulement. Seulement. Elle sait pas qu'elle allait être poursuivie parce qu'elle a fait une prod à Maurice, et cetera. Ah, mais rezon pou fer twa krwar ki, kouma dir, sa bann zafer la, silteple, si enn dimoun, li pa kapav dir lavenir so kamarad, li pa konn so prop lavenir. Me ben serye, mo konn enn bann dimoun pou fer, we, li dir koze, we, mo pena nanye kont zot, mwa. Me selman pa kapav vinn dir dimoun, ou pou al kogne, apre ou sa pou fer, e ta koup lapo banann. Tchou, pa pou kapav. Ale. Les choses sérieuses. Les choses sérieuses commencent. Très bien. La nou les, to konn sa tips. Sa siperstision. Pa met to lame, pa tous li. To bizin les li met lao, lao. La. Ti pran le fame delwil Leader, sa inportan. To kone, ena boukou, bann dir koumsa, vegetable oil. Sa la, li pena okenn lwil de palm ki n'est pas bon pour la santé. Sa se 100% pur soja. Ke se twa, c'est du Leader d'Agélis. Ale, nou vire. Vire. Ale, enn ti lezafer, de kwiyer pa day zinzanm. Si li sote, mo ale. Ale, sote! Les lezafer osi. Pena nanye pou sote. Ki va to goute mem? Parski, non, pour la petite histoire, chez moi, ma carotte n'est pas aussi top que ça. Ben, il faut investir dans le concept. Et ça saute à chaque fois. Du coup, Vincent et moi, on attend dans le couloir que ça finisse. Mais le problème, c'est que peut-être à cause ena delo ladan. C'est ça, je pense. Enfin, je sais pas. Faut pas mettre de l'huile quand il y a de l'eau. Donc, tu vois, là, tu veux faire ? Allez. Allez. Tout ? Non, juste oignon. Tu mets oignon, très bien. Allez. Très bien. Mets les oignons, les affaires. Là, mélange. Allez, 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 Cheryl. Allez, Cheryl. Allez, allez, Cheryl. Très bien. Sa to glis avek to lame. Sa osi. Be, wi, to pe rod met laba. Be, mo pa kone, pa met aster, wi, ma ser. San kari poule. C'est un petit peu pas un carry. C'est un petit peu pas un carry. Donc, quelques feuilles, pas beaucoup, de kari poule dan nou kari. Voilà. La, to pa fer to promosion la, to pa dir to pey lakour sa, to pa dir. Non, bon, ti pe atann, an esperan ki to ti pou dir mo kari poule lakour. Good? Yes. J'ai faim. Lapo? Non. Eh, sa. Nou tomato Leader. Yes, tomato. Nou pa verse. To pa trouv enn kwiyer dan mo lame. Chérie, qu'est-ce que c'est ? Suiv les affaires. Mais j'adore mo kwi an vrak, moi. Ale, fer atansion, voilà. Met dedan. To trouv li an grin, an grin, la, bizin dir. Mets deux. Non, tu mets tout, non. Ale, met sa. Voilà. Ase. Très bien, on pose. Ale, tu écrases avec la petite cuillère, avec le gros cuillère là-bas. Pa trape laba. Voilà. Alor, zame plat koumsa, parski zame li pou kraze, se toultan akote la. Tu écrases. Enn timing, sa, to konpran la. Ale. Alor, kifer mo amenn sa, lamwatie tas delo, nou pou deley nou lapoud kari avan nou met li ladan. Ale, ale. Ale, vas-y. Dalon la, hein, pa tro, to vid li direk laba. Ale. Ale, vide. Combien tu veux, tout ? Wi. Dousman la, hein, dousman. La. Ale, nou deleye. Koumsa li bien omozenn. Ok. Jamais j'ai fait ça, tu vois. Voilà, ena toultan ki met li direk ladan. E kan to melanz sa, to pli sir to lasos, voilà. Non, koumsa to tourne. Verse, direk. E twa to melanze. All right. To trouv li la, li korek la. Ouais. La, seki to fer, to pran direkteman to banann, to met ladan, apre to bes ti dife, to les zafer kwi. Masere. Ale, avek lame mem korek sa. Wi, wi, wi. Pa bril twa selman la, hein. La. La, les dan lezafer. Kari lapo banann. Voilà. Ale, les li kwi. Apre nou, nou pou shifte pou nou al fer nou banann moutard. Moutard. Ale, get lezafer. Ki ou dir? Ti bon. To trouve sa karay la, vedir la. Non, li napa tase. C'est vrai. Ouais. To trouve? Enn bon ti kari epe, ki san siper bon. Super bon. Voilà. E la, nou pou sale. Apre, nou fer nou banann moutard. De ti pinse trankil. E twa to melanze. Voilà, voilà. Ah la la. Non, ki to pe sante dan to latet? To bizin sant li. Nou kapav swiv twa, silteple. Ah la la, ah la la. Vire, mama. Vire. Voilà. Ale, good. La, nou met nou fame wok. Wok la pa kit li, sa. Ou bizin pou trouve, parski kan to met lamoutard oubien to met safran, to met kari, normalman, bien souvan, to bann bol, bizin bann karay tase. Wi. Sa la, sa glis seri kan ti lav. Non, li napa tase. Ale, nou wok. Ale, sa la nou met enn tipe boukou, parski banann ena tandans pou absorb li, e enn tipe plis delwil, ki fer, parski to kapav konserv li apre. Ok, dakor. Vwala. Ale, lezafer pare la. Ale, kouyer. Ar lame do. Me wi. Sa va pa sote la. Met li ladan. Ki to pe ka... Dimoun pa kapav, nek met zafer, nek avoy enn pa deryer. Dimoun kapav kwi koumsa. Pran enn ti kwiyer Sundipped de pat ay zinzanm, to azout dedan. Enn gro ti kwiyer. Enn gro ti kwiyer koumsa. Ale, met dedan. Tre bien. Sa san bon deza. Sa san siper bon. Ale, melanz. Tre bien. J'ai pas mis beaucoup de piment parce que nou gagn lot sponsor inn rantre. Ah, to pou dekouver la. Non, ale. Ale, zet lezafer dedan, sa se kari poule e piman, piman ver. Vwala, pa aret per, Cheryl. Ale, tu mélanges. Très bien. Nou pran nou lapoud vinday. Ale, melanz. Ou trouve la, sa ki mo kontan, ma pa gagn trakas, tou sa zonn ki pe paret laba la, la. Enn sel kout delo, ale. Kouma tu mets de l'eau dedans, ça fait chou, wi. Ey, get sa. Mwa, mo kontan dir enn maryaz Azilis, sa konsep ki deroule dan le Karayib. Mo pe dir ou. Korek? Yes. Pare? Ale. Ale. Pran nou banann. An pasan, nou gout banann la koumsa mem, san disel, san nanye, li gagn gou maniok. Exact. Me li gagn gou banann. Très bien. Donk la, nou pa met disel, nou pa met nanye. Kan to fini melanze, parski parfwa dan bann lapoud vinday, li deza ena enn tipe disel. Ok. Donk, je mets pas, kan to fini melanze, lerla, si fo razoute, nou razout disel. Ale, melanz bien. To kapav trape sa la, parski li, vwala. Melanz bien, fer atansion to linz la, hein. Mo met zonn expre, parski mo ti kone. Ale, nou tegn. The fire. Dressing to eat. Ha, ha. Vwala, nou ariv a la fin de nou lemision. Donk, sinkiem Linn Kwi, epizod 1 avek la bel Cheryl. Mersi an tou ka. Mersi a twa, to'nn fer mwa riye, to'nn fer mwa aprann kwi, to'nn fer mwa aprann kouma servi kouto bien, kouma bizin, ek pa kas latet avek mo bann siperstision. Silteple, apre pa per si enn zour to bizin akouse, sa osi nou koze, pa bizin sa ti bout la. An tou ka, nou bien kontan. Donk, nou kari lapo banann avek nou banann moutard ek so pima. E enn exklizivite, anfin, pa enn exklizivite, bizin dir, nou upgrade, parski nou ariv sinkiem sezon. Set fwa si, nou ena la bel Béatrice Bijou Belpo ki prepar enn latab pou nou. Nou pa pou zis fer sitting bon apeti. On va se mettre à table, chérie. Check latab ki linn mete. Sa ve dir, la nou pe al on a date together. Wi, on a date together. Check latab. E osi, dan son blese, nou ena de, anfin, enn nouvo partner ki rantre, parski nou ena de bol, lezafer nou mete la. Kone Morisien kan bizin manze nasion. Mersi an tou ka, Piment des Îles. Zordi avek nou pla, nou pou asezonn li avek enn pima limon, avek enn pima tamarin. Lalang fer katam. Ale, ale, mo tourn lezafer. Check lezafer, lezanfan. Ale, nou al met nou atab, ale, fini bave nou. Wi. Ale, al touzour seri, mo swiv ou. Eben vwala, sinkiem sezon de Linn Kwi, premie emision avek Cheryl Smith. Mersi an tou ka, Concept, enn zoli latab. Mersi Bizibi pou so linz, mersi Agilis pou bann ingredian, mersi Piment des Îles, mo telman ena pou dir mersi. Mersi Jimmy Becher pou nou fame clock. Linn ariv ler pou nou manze, tre ser. Alon goute. Cheers. Cheers. Bon, mo pe dir ou. Dans les yeux. Pare pou goute la, hein? Ale. Je te laisse goûter. Ale. Ale, goute, tu me dis. Mo manz alanver selman, mwa, hein. Ale, pa grav. Ale, goute. Kari lapo banann, diri Prestige avek banann moutard. Ale, seri. Sega dan mo labous, sega. Pa bliye lezafer, si ou manz pima, e tou ti kwiyer laba. Ale, mo met limon, to met tamarin. Tamarin. Ale, good. Bon. Mari bon. Mo bliye met mo sos devan mwa, tou mwa. An tou ka, nou telman kontan ki to swa la. Nou bann sponsor ki swiv nou, Non, me dir twa mersi. Non. Donk, c'est un petit cadeau d'Agilis. Atann, mersi. Yeah. Oh. Donc ça, c'est un apple peel organique que tu peux boire avec ton chéri. Nice. Et Concept. Et Concept qui te donne une jolie petite surprise que tu dois. Merci beaucoup. Atann, to kraz partou la, me to bizin gete. Oh my God. Ah, yes, of course. Look at you. Quelques notes d'amour. Quelques notes d'amour. Petit parfum. Yes. Petit, comment dire en Poul chopper. Hachoir manuel, parski mo ti pou dir kraz zonion. La, to va retrap lay, to va ale krotchoukouin, krotchoukouin, et les oignons. C'est une petite danse en même temps. Exactement. To donn sa osi les fameux messieurs de kraze. Tchink, tchink. Et ça, c'est un volume. Ça veut dire, sa, parski mo pa kapav volim labous. Donc, c'est un eyeliner. Non, voilà. Un mascara. Un mascara. Donc, mo sir toi qui es très TikToker et toi qui es très influencer, donc to fer nou Mo pa anvole. Exactement. Et kan to pe gout to lezafer, bien glacé, s'il te plaît, ben voilà, donc de la part d'Agilis et de Concept. Allez, right, ben nou fer nou tienn, nou dir bon appétit, bye bye, nou kontign nou. Bye bye.